Hola, Miquel Àngel! Hola, què tal? On ets? Som a Punta Arenas, a l'altra punta del món, quasi. I tenim un amic, veieu, que sí? Vinga, aquí, guapo. I res, fem amics, ja veieu. El fons que veieu, això és l'Estrecho Magallanes, la Tierra del Fuego. I res, anem a visitar la ciutat aquesta, que és una zona de pas, i a veure què ens depara. Clar que sí. I could live in a different place with a different house and a different name. I could sing you your favorite song, yeah, you'd sing along, you'd sing along. I could wrap you in your favorite clothes and kiss your face just so you know that I'm the one who has got your back. Now turn around and don't be sad. I hope you find the love that's true, so the morning light could shine on you. Hope you find what you're looking for, so your heart is warm forevermore. Miquel Àngel, on estàs? Al cementiri de Punta Arenas. Creiem que és molt xulo. Mira, fins i tot et dona un mapa del cementeri perquè el visitis. Vamos a ver, ¿qué tal? We could smoke till the sun goes down, and without a sound, would fall asleep by the big blue sea with open eyes so we could see the way it shines for you and I. You know it'll shine until we fly. I hope you... Bon dia, Miquel Àngel! Què anem a fer avui? Qual és el plan? Avui anem a veure la Reserva Natural de Magallanes, que està a pocs quilòmetres d'aquí. Anem a fer una visita per una zona boscosa de 19.000 hectàrees. Estamos en la Patagonia. July and stealing sheep and beg you from her knees, make you think she needs it this time. She'll tear a hole in you, the one you can't repair, but I still love her. I don't read. Això és un petit cafè amb llet típic d'aquí, tamany mini. Què tal, Miquel Àngel? Com van les vacances? Bien, aquí
habituant-se als nous costums. Però bé, encara no hem començat a fer muntanya, però aviat. Espera, espera. Ya, sí.